Voilà, ce soir, j'aimerais commencer avec une information très importante, Balaka qui est passée inaperçue. L'essentiel, France, elle a décidé de faire les archives judiciaires, yani archives de tahqiqat et ben le marhala ta thawra 54-62, ou l'exarat sur le Jazeera ou France. Donc, نداء موجه لكل المؤرخين والطبقة المثقفة باش تطلعوا على الارشيف هذا وباش تسيو وتستنبطوا منه امورات. ولكن يعني عام حتى انا نضحك باسكو كون ديروا دراسة نتاع الصح الارشيف هذا ريان كو جوديسيير باسكو في جوديسيير اي سورتو لازم تلقاو من بعد لي زانوتاسيون دوسيي بروتيجي دوسيي ترانسفيري دوسي ريكوبيري اكسترا شوفوا وين راح الملف هذاك اكسترا اي بان جو فوز اسيور يا جماعه راحين فوز الي ديكوفرير بزاف امورات تحل لكم عينيكم على حقيقه الثوره الجزائريه هذه غير 54 62 وغير التحقيقات نتاع الشرطه والدرك وني ناكد الشرطه والدرك ما تنساوش باللي فرنسا هذاك الوقت كانت دوله استعماريه دونك دوله عسكريه دونك دوله وين كان لو سدك C'était le plus important. Ce n'était pas la police ou la gendarmerie, mais les archives, ils étaient très, très importants, la police et la gendarmerie. 54-62, ce sont des archives, tout ce qui est judiciaire. Donc, messieurs, à vos carnets, à vos plumes, et marhababekoum. France vient de donner un coup de pied intelligent pour la fourmilière de l'histoire de l'Algérie. Voilà. Donc, bonsoir à tous les auditeurs, tous les patriotes. Donc, elle dit l'information, si vous voulez, la plus importante. Donc, d'actualité. Au moment de ce qui se passe actuellement dans le bled, le match a été fait. Le match a été fait à la Kouli Hal. Les qui m'ont dit, la Adana Sahia ou la Hayata, les Mentounadi. كما نقولوا حنايا الحيه بدلت الجلد نتاعها استحكمت يعني الي بيان دون سابو ميتنون درك بقى ال فا سو ديباراسي سكون ابل دي زوتي دو كونستركسيون نتاعها ومن بعد دير هذيك لي بتي ترافو دو فينيسيون دونك راهم في لي ترافو دو فينيسيون تاع لو نوفو سيستيم كي فا ديريجي الجيري انكور بوندون 30 ans فوار بلوس الوضعيه ماشي انا اللي حنقول لكم باللي بون الوضعيه الي بيريوز الي دونجوز خطيره زيد عليها ليفولوسيون تاع لو موند هادو وي فاسو علي 15 ans avant la date prévue c'est un coup de pied dans la fourmilière donc la situation est là voilà tout simplement je ne parle plus de révolution parce qu'au fait pour faire une révolution il faut en maîtriser les mécanismes يعني باش الواحد يدير ثوره لازم يكون متمكن من ميكانيزمات الثوره هذه ويكون مشبع بالفكر الثوري والناس اللي الثوار ما عندهمش الفكر الانتهازي او المصلحجيه الناس الثوار عندهم ليسبري دو ساكريفيس حب التضحيه من اجل اهداف ساميه واهداف عليا هذا للاسف ما لقيناهش متوفر في الناس اللي حبوا يكونوا في الخطوط الاماميه مالوريزمون لقينا ناس عندها الشجاعة بصح ما عندهاش الكفاءة لقينا ناس عندها الكفاءة بصح ما عندهاش الشجاعة والله عندها الكفاءة بصح عندها معها الانتهازية إلى الدرجة وين ولات تزحف على كرشها كي الحنش قاعدين نشوفوا في واقع الميدان لما تشوفوا كيف الشعب الجزائري يستقبل ابطال هندي سبور هذوك تاع يعني سبور نتاع المعوقين اللي داروا نتائج جبد الماء في لي جو كيف استقبلهم وكيف يستقبل بعض لي يوتيوبر ويوتيوبرز يعني تاع تحوايج بيدون كاريمون شغل النهار سير يوتيوب ولا الشروق سير يوتيوب شفنا للاسف بطله يعني اون فلور يعني une petite plante tfla sghira nchat dat championnat karaté africain ka anha nakira
وواحدة ناشرة حياتها وناشرة قشها كيما وحدة تنشر سليباتها، داروا لها مظاهرات. مش راح نقول لكم الحكم اللي حاكم الجزائر، لقى المستوى اللي يقدر يحكم فيه ويمشي فيه ويدير فيه وش بغى. عصام بودوها نو لاسي با لا سين او زي توتي كومباني. مسيو عصام بودوها، جو ني جامي ايتي اون كونكورونس avec Zitot, que je considère comme étant un traître minable, un islamiste à la solde de tout ce qui peut porter atteinte à l'Algérie dans la Turquie et le Qatar. Il est prêt à s'allier au diable. D'ailleurs, c'est un petit diable. Les autres, je ne sais pas existent ou je ne vois pas ce qu'on. Chiatin, c'est le Maroc. Les lèches-bottes. Ou là, ceux qui jouent... soi-disant la matraque médiatique باش l'état يعطيهم des acquis يعني يطلق لهم كيما واحد الوقت كانوا يسبوا في سعيد بوتفليقة ونهار داو المصلحة نتاعهم ولا ناس ملاح مسكين وشيخ ويدي غير شهريتو ويسوتني في 5e موندا ولا شكون اللي يجي ويكذب ويقول لك انا كنت في التسعينات هو ما كان والو اصلا في التسعينات حكايه الكلب الاحمر اللي يحسب روحه من العجول. Je ne suis en concurrence avec personne. La scène est liée. Tu as fait la chasse à Hassan. Parce que les gens ont un public. Ils ont un public qui est très large. Ils ont un public. Qui te redoue à la chose sur YouTube, tu n'as pas de bat, tu n'as pas de sarouel, je ne sais pas quoi. Tu as des millions, tu n'as pas de bat, tu n'as pas de bat. une médaille africaine dans les arts martiaux voilà. Alors que nous avons mis à part le football tous les autres sports grimés existaient sur le Jazeera mais qu'en est-ce qu'il y a elle ne bénéficie ne serait-ce de la moindre reconnaissance. Ben c'est normal, moi ça ne me dérange pas que Zetot demain devienne président, émir des aides premier ministre ou je ne sais pas ce qu'on peut se dire à Wazir Difa ou عبدو سمار وزير المالية و tout ça ça me dérange pas non. ça me dérange pas parce que ça ne m'affecte pas. ما تقيسنيش انا تقيس الشعب اللي حيعيش تحت القيادة هذه. انا ما تقيسنيش انا وين راني عايش راني بيان et je vais être encore beaucoup mieux que ça par mon travail donc ça me dérange pas. il s'agit pas de ça خلاص.